Alright, ayan, naimbag nga oras tayo amin na sa kapada. Manibod dito'y Nemars Studio at tuwing araw din na sumangbay ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apakay basahan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biag ti may sa apagayam tayong problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya ti manan ni kasin yung yung Ruiz. Nga umay manan mangibasa ken mangtid biag ti may nga pakasaritaan nga ti udi na ket ada parikot na nga intay tumet balakadan. Ti problem of the day ni Dave iti Ilocos Norte nga napauluan iti tinubya ni Uncle. Tinubya ni Uncle, kunana ti paulo ti surat ni Dave. Anya nga ti parikot na mga kasin, padaanan tayo antes kadeta, kumablawak man itinaragsa ka pa nagbibuya, kadagiti amin nga madaman nga naka-tune in. Sa di naman napaset ti lubong ti ayan nyo ita, good morning, good afternoon, and good evening. Sagudahin nga ron ti surat ni Dave. Dear Kasin, Dear Kasinyong, sagbay man ti amin, kablawang kay man itinaragsak nga aldaw yu di Nemars Studio. Kastamin tayo na kablaawak, nagiti padak nga dumdumngeg kay nagbibuya iti dito nga programam. Nakapagsurat ak iti programam Kasinyong ngamin mariribukanak. At daanak iti parikot nga jak ammo no kasanok nga risuten. Sipud idi nakidinaak ken ni Uncle kong Analdong nga kabsat daydi nanang ko. Dito'y nga nabiyag ti namnamak nga magunod ko ti arapaap ko iti biyag nga makapagturpusak iti panagadal ko. No kaanumet nga daan ako ni tinamnama nga makapagturpusak ad-addamot nga mariribukan na. Tapno mas maawatan nyo no anya iti kasasaad ko iti agdama. Inak man ininutin nga binsa-binsaen ti amin. Ket kastiman arugyak ti amin Kasinyong. Agyaman ak, Uncle. Gaputa tungpalim ti karim kanay di nanang. Ay, awan ti mabaling ko, kanakan. Nagkariak ki ni nanang mo. Nasagbay nga. Sagbay nga napugsat ti anges na. Ingkarik nga. Siya akong ti mangkita king ka. Siya akong ti makamuking ka. Kaya naramidik ti amin. Tapno makapagturpos ka iti kolehyo. Agyaman ak, Uncle. Diyak amin amon ti aramidik. Saan ko mo nga ninamnama ti ipupusay day di nanang. Alas to na, di ka nagsangit agad. Pati siya kat maibuyog ti panagsangit mo. Amumot nga dagda kamilain ka day di nanang mo tagkabsat. Kat napatig iso na kanyak. Iso nga napatig kamot kanyak. Gaputa ka anakang ka. Ti amok no awanin tinamnamak nga makapagturpos iti kolehyo, Uncle. Gapo iti pupusay ni nanang. Awanin ti mangpaadal kanyak. Nga ti pinanunod ko idin kat agtrabaho aklatan. Angin. Wen, amok, kalikagom mo launay ti makapagturpos iti kolehyo. Tara paap mo iti agbalin nga inhinyero. Saan ka di? Unang, kaya't ko talaga ti agbalin nga engineer. Kasla deti mes Rumi nga ni Engineer Rumi.
Iso tiyag nagbalin nga inspirasyon ko. Alawen, nasaya at tikas na nga kapanunutam ka anakan. Kat mestro di mo kayat. Kasla ka dati kumpadrek nga ni mestro rin eh. Mestro? Mabainak mo nga mangisuro angkel. Ken maisa, narugya ko ni ti dua atawin ti kurso ka engineering. Sa bagay, okay ka dilaeng iti asawam, angkel? Ha? Asawa nga? Saan ka di nga? Ada asawam nga abogada? Ay, sino tinagkunakin ka? Naistorya day dinanang. Ni talaga nanang mo. Saan ka di ngagpaiso, angkel? Kwa? Sa bagay. Ang damot na naka mo. Kan maamuam tumatla ti amin. Anya day di, angkel? Alaeng ka, nga umay makipagnaid kanyak. Umay makipagnaid ka na kami. Ken ni Atty. Matda. Atty. Matda? Abogado? Iso, abogada ti asawa, angkel. Ang saan ko nga asawa isuna, kaanakan. Anya? Nagulbud nga rin day dinanang Ay saan? Saan nga ulbud ni nanang mo? Hindi kayo maawatan, angkel. Kastoy, ilawlawag ko king kad, Dave. Tapno mas maawatam, kung tapno amom, no anya ti raramidem, apaman nga makipagnaid kanto kada kami, kanyak. Uncle, ni Atty. Matda, bus ko. Bus mo? Wan. Iso ti amok. Agtrab-trabaho kas driver ken bodyguard na. Kung ni nanang asawam ka no, uncle? Saan kong asawa ang nubyak ni Atty. Matda? Nubyam laeng. Wen, saan kami mo't nga nagkasar, kat saan kami mo't mabalin nga nagkasar, taan niya, uncle, apay. Basta, atidog nga istorya. Basta, no adda kay jay, hamo nga, ibilbilang ni Atty. Matda, nga kasla asawak, di na kayat tikas jay. Anya? Basta, no umay ka jay, makipagnaid ka kanyak, ibilang mo ni Atty. Matda, akasla amo met. Takas tinagtulagan ta, umay ka makipagnaid kanyak, tatulungan ka iti panagadal mo, ngem, no awan ti basam, no awan ti iskwelam, agtrabaho ka. Tanay bagak ken ni Atty. Matda, nga nalaing kang ag-garden, nalaing kang mula, nalaing kang ag-landscape. Ewan, uncle. O iso mati ubram no kwa, nagbaling ka nga hardinero, all around. Mabalin na ka nga babaunan. Ay, okay lang, uncle. Nagagatak ba't, uncle, ken sa anak ba't ka nagreklamo nung may papaniti trabaho? Deta ti nasayaat. No kasta, uncle, ang kung nga mabalin nga awagan ni Atty. Matda iti anti, ay saan? Saan mo karamidin dayta? Amang ano kagura na ka? Kat pati siya kagura na. Sige, uncle. Sa ganam tungor digiti gamit mo, digiti arwate mo, tao may kanto dagasin into no bigat. Apaman nga maitulnog kunton ni Atty. Matda. Sige, uncle. Sigurado ka ka di nga naalam amin nga arwate mo. Unang, uncle. Ulitik no adakan to jayen, laglagi pa digiti biling cooking ka. Sa amo nga ibilang ni Atty. Matda, nga asawak, saan na kahit tikas jay. Ta saan nga amin nga empleyado na, kat amuda ti relasyon mi. Unang, uncle. Di talaang matira si Sita. Sa bagay, adamat ti bukod ta nga kwarter si Jad, apagyanan ta jay. No kasta, uncle, saan kayo nagkakaidak ni Atty. Matda? Saman?
Agkay da kami. Ngem, nulaeng awanan dagiti empleyado. Oh, basta, maawatam to ti amin, apaman nga agnanaid kanto jayen. Ken agkagagat ka, barok. Unang kul. Umuna-unay, aramidim ti amin, tapno no may ayo ni Ator ni Madda. Tapno no tulungan na ka, iti panagbasam, taday tamot ti saritaan mi. Unang kul. Ken, ipasnig mo ti panagadal mo Tapno saan mo ta masayang dati pang paadal mi ka. Unang kul. Siyak tupay ti ko naman kul. Talaga kahit ko tagbalin ni engineer uncle. Nasayat no kasta. Tapakaragsakak mo, no matungpal mo't arapaap mo iti biyag barok. Sigurado nga maragsakan day dinanang mo. Ken uray day ditatang mo. Uray no sa din naman ti ayanda. Ken uray siya. Maragsakan aktumat barok. No makapagturpos kanton, nang runan nagbalin kanton nga engineer. Kang runaan ti amin uncle, siyak ti maragsakan unay. No mapasamag dayta. Oh, nagpintas gayam diti balay ni Attorney Madda uncle. Una, kasla farm nga. Basta, kasla resort. Wen, dahiti ti agbalin nga trabaho. Alagaam dahiti nga farm. Kahit no adadikiti kayat mo nga i-landscape, no mulaan, mabali mo nga rami doon. Ay, sige uncle. Oh, nagmayat nga tantiag yan dito ini. Kasladyak nga bandog nga aggubra dito uncle, no kastuila ti makit-kita. Ado pa'y dagiti tarakan nyo. Una. Oh, ay, datan ni Atty. Madda. Sumungsunga din. Ay, sige uncle. Kasarita na kasigurado. Tandaan na amin ngayong billing ko ken ka. Unang uncle. Hello, boss. Ay, naimbagay-bagat yung boss. Naimbagabigat mo, mat. Naldong. Iso ka diti ka anakam? When boss? Ay, hello, attorney. Naimbagal daw mo. Dave, saan ka di? Ay, when attorney. Dave tinagan ko. Nakasalita na kakadin ni uncle mo? When madam, boss. Naibili ko kinkwalan di trabaho na. When madam, dito ka no ti pagtrabaho ak madam? Usto ti ko na ni uncle mo. Nalaing ka kanong ag-garden ka nagmula. Kahit iso tinapanunot ko nga, ited nga trabaho king ka. Un madam. Mabalin mo ti rugyan, ti agtrabaho. Kahit may papaniti sweldom, baliwan min to kapagsaritaan kini uncle mo. Ngamin, pagbasayon da ka. Agyamanak madam. Iso nga, gagagat ka barok. Un uncle. Nagagatak mo, amom da ita uncle. Nasayaat no kasta, Dave. Madam. Rugyak nga ro din, madam. Mabitlaan. Naldong. Boss. Inka, iredin tilugan. Tarumortan ton. Sige, boss. Agidan talatan. Ay, kasaritak pa iti ka anakam. Sige, boss. Mapanak aro din. Si kagayam ti kaanakan ni Naldo. Madam. At da pagkakaingasan nyo, nataytayag kalaan, no payubing ka. Madam. Natayag gamin day di tatang ko. Ken malasin ti bagim, nga naruam ka iti trabaho. Ay, una, madam. Mok ti ag construction, mok pa'y tagtalon. Urean niya, madam.
Nasanayok pa nga agbagbagkat iti nadadagsan. I see. Kat una-unay, makipagladingit iti ipupusay na dinanang mo. Agyamanak, madam. Saan naklatang awagan na madam? Huh? Ay, attorney. No, adata dito'y uneg ti naaladan, dito'y balay ko. Ore awagan naklatan iti Matda. Huh? Matda? When? Tapno sa ano nga formal? Mabainak mo, madam. Bus ti awag ni Uncle King ka. Sa bali ni uncle mo. Sa bali ka mo. Oh. Ala. Ibagam laeng no anda ti ka sa pulam dito'y garden, dito'y farm. Umay kalaeng iji opisina no kwa. Anya, madam? No masapol mo iti kwarta, ngay gatang iti tools mo. No kas pagarigan tawan ding iti tools nga kasapulam. No, adapit ti sa bali nga kasapulam. No mabisin ka, umay ka iti opisina. Ta ibaog ko no kada ti katulong ta isaganaan na ka ti meriendam. Sige, madam. Agyamanak, madam. Nakasaysaya at kayo gayam. Apod na ti kunam. No lakid di ta nasaya at ti trabahom dito nasaya atak mo't king ka. Ta nasaya atak iti amin nga empleyado basta nasaya at ti trabaho na. Ay, sige, madam. Sigurado ka nga abangan mo't no makabasolak kaday dinanang mo. Saan, uncle? Amo konti uminom iti arak, uncle. Tas agpaminsan kat inumak mo't no kwa. Nangronan no awan ti klasik. Sigurado ka lang mo't tamang kat no makabasolak. Papainumin ka baka di mo kaya. Saan, uncle? Beer mo't la dati, uncle. May met kumapay hard ti inuman ta. Anya? Beer laeng mo't narigat no hard ta baka no di tanto makatrabaho to bigat. Langro na kanya ket ni. Ida-drive back mat nga rod ni attorney iti adayo nga lugar. Awang gaya mangkol. Andaman sa ludsudek. Anya dayjay. Ngamin iti nagsarita kami kini attorney. Anya't nagsaritaan nyo. Di na kayat nga awagak iti madam. Kunakpat king ka. Na kayat nga awagam iti, anya? Di na kayat nga awagam iti madam? Unang kol. Alam ka mag-auntie. Imbaga na kanya, hindi nga di na kayat maawagan iti auntie. No kaanak ka, di na kayat nga awagan na iti auntie. Uri auntie, uncle, di na kayat nga awagak iti auntie. Anya? Di na kayat nga awagam iti madam, di na kayat nga awagam iti auntie. Anya nga rod, boss, gabuta isot awag ko kengkwana. Saan, uncle? Anya nga rod? Kwa. Daldong! Awagan na ka ni attorney, uncle. Daldong! Umay ka dito boss! Rabiin, isarding yun itan. Isaganam deti mikropono mo, agkanta akon. Alang ko, isaganam ka no ti mikropono mo, agkanta ka no ni attorney. Apay, uncle, mahilig ka din nga video ki ni attorney? Nukas yung rab-rabi anya? Kit ba ipaisagana namot kin ka di mikropono? Taagkanta ka no? Ay, kwa. Mahilig nga ag karaoke. Ijay silid na. Ipaisagana na kanyak na ti mikropono. Nga pagkantaan na. Aya.
Sa bali mamud kayam ni attorney niya. Malala, panawang ka pa nga ron. Makaamukan to nga gipak ni kadigiti na ginumantan. Sige, Uncle. Hmm. Sabsabali mo't day nga attorney mat da. Sayang di kiti bibir nga nabati. Inumaklatan, ibusik aminin. Mayat man ditoy. Libre ti bir. Uri tajak mo't penabartet. Umot la ti mangag ko nga kang kantan. Kunan ni attorney iti nga. Paisagana na ti mikropono kin ni Uncle Naldong. Taag kanta ka no. Di mo la mangag kon. Hindi to nga day talaang mo't diti. Dalang ditangato ti silid ni attorney. Ibusik kit diti biren. Tay naktumot maturugan. Tas sa paeg to nga. Ubrahan na tayar na rugyak iti kalman. Ay datay ko na kuma. Naldong! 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 Naghimas na mikropono ng Naldong. Ala! Asin na tayo dyan? Naldong! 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 Sige pa, Naldong! Sige pa, Naldong! Ni, sa bali mo't, saan mo't nagkangkanta ni attorney? Sintonado mo't di para kantana. Iso nga tati kantana. Ang apingar nga naldong kung kunana. Naldong! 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 Ni sa balin sa amet ter aramidin da uncle kanya ay attorney. Sa balin sa amet nga mikropono ti ibagbagada. Hinakmal itugot ko mala dati nabati nga bir ejay silid kon. Sigurado nga maragsakan to ni madam no makita na neto inaramid ko. Sayang neto nga bakante nga lote no saan nga mamulaan. Adda nga pimintas. Ita nga namula akon. Wow! Ay, da kayo gayam. Attorney. Nagpintas mo tanti naramid mo. Ha, Dave? Uwen, madam. Nagsaritaan tayo di kalman. Nalipatan ka din? Madam? Saan na awagan iti, madam? Ay, uwen, mailangak namin nga mga awag kada kayo iti. Mailangak namang birngas kada kayo, madam. Masanay kan tulat ta. Kin may saan ka di ano anya iti baga ti amo ket iso ti tungpalen ti empleyado na? Unmut kidi madam. Ay matda. Kasta. Tapos saan na formal? Birngasan naklatan. Taadata mo diti unig ti balay. Mabalinak nga awagan iti madam na attorney, no adata iti sa bali nga lugar, nga ada sa bali nga tao nga makangkangin. Ngem no duduwa talaeng, matda, ti awag mo kanyak. Sige matda. Nagpintas na tinaramid mo kunak. Uwen, matda. Nadlaw ko nga ron nga. Sayang dito nga bakante nga lote no, saan nga mamulaan. Nasayaat no napanunot mo ti kasta. Kasta ti kayat ko nga empleyado. Ti saanan nga iuray pa nga no anya iti baon, may ibaon king kuana, kit iso lang ti aramiden na. Ano, ada makita na nga pagsayaatan, iti trabaho na, iti trabaho na, kat aramiden nan. Uwan, matda. Gapo iti dayta, kayat ka nga ikan iti gungguna. Gungguna? Wen?
Ibagam laing kanyak. Nakita ngamin nga. mm, Daan dagiti arwate mon. Ha? Ay, yung digiti la daan ti aramatek matda, madam, ay matda. Ta, marugtan matlaang no, digiti para pasyar ko ti usarag. Ure digiti para pasyar mo, nakita. Daan dan. Kaya't mo kadi ngay katang ka iti barong arwatem. Anya ti size mo? Ay, kababain mo, matda. Saan latan? Adamat sweldo, kintrabaho ka talaga daytoy. Saan ka na mababain pa ay? Kasta akmat idi damdamo ni uncle mo nga naldo. Gaputan na pintas ti trabaho na, ini kakitigunggo na. Ken saan lang nga isuna. Ure asino nga empleyado, no laki di narapintas ti trabaho na, ikak itigunggo na. Ay, kasta aya. Ay, makaamu kay latan, madam, ay, matda. No, anya ti kayat yung ited. Sapatos kayat mo? Huh? Sapatos? Sobramot una yun. Madam? Ay, madda. Ay, naaya. Madam ka nga, madam. Mala, sige. Makaamuak lang tang arudan. No, anya ited cooking ka. Kato, adati ka sa pulam, ulitet. Umay ka lang iti opisina. Adaklay jay. Ay, sige. Matda. Anya ti ko na mangkal. Agap-apa kami gini attorney. Anya? Apay mo tangkol. Basta. Nada sa amin nga nagkinawatan. Iso nga... Anya uncle? Saan kami nga kaiday ta? Apay kami uncle. Diyak man ang maging kwa na. Nagbaliw isunan. Saan ba't nga kasta isunay di? Apay. Gaputa, sagpaminsang ko laengin nga mapagustuhan. Kasla ibilang nakmutin nga ordinaryong empleyado nan. Nga kaslaawan din ti relasyon mi. Ginom talata, barok. Gusto na nangkal, nakaado kayo. Saan? Kaya ka pa dito eh. Masakit tinakim ko. Kasla ininot nga yad adayon at bagi na kanya. Kahit saan ka din nga idila namin sa ngarabi nga nagkaida kayo, uncle. Idi na pa mo in dasaran iti mikropono, tanag kang kanta. Anya? Nangag ko idi, uncle. Sa bali mo gaya mikropono iti bagbagan ni attorney. Ay, nangangig mo gayam. Uwan, uncle. Ang impi manawak, adagos idi uncle, nakababain. Napanak iti silid ko idi na. Aya. Uwan, nagpaiso. Nga pinagkantak ni attorney idi. Idi namin sa narabi eh. Katuan. Kastaunay pa iti panagkanta na uncle. Ngimsintonado. Isungar dahi tirigat nan. Anya? Sintonadon ti panagkanta na. Takasla saanan nga marnag wano na uman ti mikropono. Ha? Gagangay laing mo tatalo makayak mo tayo. Saan nga kasla di ka bambanwagak? Ngo ure ko lang pagpukawan ti nangisit ti mata ni attorney. No pagkanta Idi. Ang sabali itan. Ta siyempre, lumakay mo't na taon. Diyak agtumaren, katigati agas. Saanan nga, nakatuno, ti panagkanta na. Anya, sa anak ka nakatumar, kaday di nauding arabi, iso nga sintonado. Kasla, saan nga narnag? Di nakmat unay pagpagunyan. Pagunyan naklano, day baon na. Aya, saan nga nasisita nita? Angam si ka, kumusta? Kumusta ti trato naging ka? Nasayahat mo tangkol. Dahil tati napataglaunay.
Saan nakalagi ding iramraman? Okay la kanyak. Total, amok mo't ti lugar ko itibiyag na. Saan ko mo't asawa isuna. Ibilang ko ano biyag, aputa da mapaspasamak kada kami. Ngam saan nga kaya dagiti anak na ngagkasar kami, isong saan ko nga maibilang akas asawak. Isong orgawan tilabang ko. Isong nga panagrik na. Nukasta nga dinakpagpagunyan. Panagrik na kat ordinaryo ak lang nga empleyado na. Mababaam na talit angkel. Isto na deta inom mo angkel, nakaadukan. Nakaadumon. Sige, sige. Munang karo din nga mapan maturog. Ay, sige angkel. Siya akong dagipak ni dito eh. Kasi mamagayam ti kasasahad ni uncle dito eh. Ti amok no talaga nga agasawa na kini attorney. Ay, ibusik lata deti nabatbati nga mainumen. Uray ta jakmot pa nabartag. Takas ano? Nimot uncle ti tagay nga tagay itay. Tagaya man ta problema na. Dave? Ha? Madam? Madam? Naturog ka din ni uncle mo? Uwan siguro, madam. Tasimrek mo tin silid na. Apay nga, adakay dito, madam. Ti amok namat maturog kay tayo, ta nakaidip mo din silaw di silid yun. Saan na kami nga makaturog? Huh? Gabo ka di, madam, ta agap apa kayo kay ni uncle? Daita ka diti ko na? Pasensya kayo, madam, Naibaga lang amin ni uncle kanya. It's okay. Di ka nagpaiswan na. Saan ka makaturog aputa dati sa baling nga panpanunutek? Madam? Panunutem ka di nga saan na ka nga naidasaran iti mikropono ni uncle? So nga di ka nakakanta? Ay na. Pati dahita na istorya ni uncle mo? Ay, pasensya kayo, madam. Madam Manen. Sorry. Matda. Saan ka dahita? Tipan panunutik unay. Rason no, api nga jak makaturog, Dave. Anya nga rod, madam. Matda. Sikat rason na. Siyak mo. Siyak. Ala, saan kang makatakari? Amang ano siririing pala ng uncle mo? Ala, api siyak. Gaputa. Malagip ko unay ni Naldong idi kabanbanwagan na. Idi damo na ti agubra kanya. Kasta nga kastal tilangan na. Idi panawin nga kanayonak nga maparagsa. Madam, ang imitan nagbaliwan ni uncle mo. Kasla saanan nga naragsak kanya. Anya? Kasla saanan nga naimpapuswan ti aramiden na nga panang paragsak kanya. Idinto nga siya gumawgawawaak. Kaya't mo ka di nga makapagturpos ka iti kolehyo? Wala madam, kaya't ko launay, isungarod nga yung Mike nagtrabaho kada kayo. Yung Mike nakipaglayod dito, kini uncle. Saan ka di nga? Ulila ka na dimang? Ulila kan? Awan ti naganaking kan? Madam. Madam Manen. Ay, matda. Marigatan kalakit di nga
makapagturpos iti panagadal mo nang runa iti kurso nga napilim. Numangnam na makalaing iti matgadam ditoy. Oh, yung tulungan na kanon ni uncle ko, matda. I doubt no matulungan na ka nga talaga. At damat ti anak ko nga pinagadal ko iti engineering. Engineer itan. Iso nga amok, no kasanot kadakkel agatad ti kasapulan, ti maysa nga engineering student. Palubusan na, nga tulungan ka. Huh? Tulungan dakmat tan, matda. Babae ni ti panangitid yu ti trabaho kanyak. Ang alalis to, nulakid dita, mapatgam tikid daw kuking ka. Huh? Umay ka dito. Matda, sa dinuti pa palanta, basta, surutin na. Matda, kasanangor ni uncle, basta, umay ka dito. Usto launay ti panggedeng mo, Dave. Huh, matda. Nga inaramat mo ti utek mo. Tapno laing magunod mo, nga alisto ti arapaap mo. Sana namin nga makapagkidkid. Amangan no, pagtalawin na, no sanak nga umanugot iti kayat mo mapasamak. Ken maysa, aklunem, nga talaga nga makatulong ka iti dakkel. Uwan matkid di amat da. Ngem kasanungor ni uncle. Awan ti agbaliw kada kami kini uncle mo. Saan kami matgagasawa? I'm his boss and he is my employee, one of my employees. Driver bodyguard ko suna. Uwan nga sigud nagkakaida kayo, matda. Yeah, ngem discreet. Saan nga mo ti amin? Or no, manulaing ti makaam mo, iti relasyon mi. Angem iti kalabes, madlaw ko nga, nagbaliw ni uncle mo. Saan nga maipaay dagiti kasapulak. Kat amok nga si kay iti makiipaay kanya. Iso nga palubusan nak, nga aramidag ti naramid ko, kini uncle mo. Siya ti rason no apeng nga napintas itat kasasaad ti biyag ni uncle mo. Adda bukod na nga lugan, adda iti urnong na iti bangko. Ken magatang na iti kakayat na. Gapu kanya. Saan ka di nga, day tamot ti kayat mo? Magatang mo ti amin na kayat mo. Makabayad ka iti tuition fee. Uwan. Iso nga rod nga, dayawag iti panggedeng mo. Ngay manugot ka. Nga tulungan ka. Kasukat ti panang paragsak mo kanya. Awanan ti maramidak, matda. Sige. Ang tay tulag ta. Saan ko mga maamuan ni uncle? Tamabainak launay kong kuana. Saan nanto nga maamuan? Kasti ko nag. Sikreto talaan. Ibabak nga rutin diti brief mo. Wow. Abay. Usto ti kunak. Nga niya. Mas modelo dito mikropono. Ngayon ni uncle mo.
Dakdakkel pa eh. Well, basila, ngem namod modelo tila nga na. Ken maysa, malasin nga, saan pa'y une nga, na overuse. Sigurado lakid di, nga napinpintas ti panagkantak kada iti nga mikroponom. Oh, ayo? Yeah. Kasto iti kayat ko nga mikropono. Kasto idi ti mikropono ni uncle mo. Angem sa baliitan. Nasagsag ti mikropono nan. Madi ti rumrumor nga boses ko no agkanta iti mikropono na. Matda. Apay, saan mo ka di kayat? Oo. Siyempre, i-charge ko muna dati rechargeable nga mikropono. Ay, sige. Oo. Oo, Diyos ko. Oo. Uri no natataingan nga amang nalaing siga. Kayang-kaya magkayang na ni mata. Apo, Diyos ko. Apo, talaga sagad na. Ni. Diyos ko, aya. Do you like it? Mata. Okay. Ituloy ko nga ron. Oh. Kita ekman no kasano ti tono ti boses ko. No day ti pagkantak. Sige, rugyantan. Nini, pingagburiri nga ta. Kasi ti kayat ko aposisyon. Ay, sige, matda. Nagmayat ta buririnan di tarabaw ti katre. Eksakto mo't sika. Gaputan na tayagak. Isarik mo. Ipisok mo. Tagkanta akon. Sige, Dave. Ay, matda. Una yan. Baglakid din ta nakinis ti kudil ni atorne. Baglakid din ta napudaw. Kanin baglakid din ta nagburire. Tapno talikudan nak. Tapno saan ko makita tilangana. Tapno mabaling ko nga pagarup nga saan na bakit dito. Isarek mo, Dave. Ay, matda. Diyos ko, ay. Imagine latang nga balasang. Imagine nga kasadar ko laeng da ito eh. Sige, Dave. Sige. Pagkantain ako. Sige, matda. Dave. Nga po, dapay pa sipol-sipol na. Kada kulot-kulot na. Mayat sa ngagpais na panagkanta na. Ay. Dave. Madam. Ay, madda. Mabanan. Sige, agdantan, Dave. Dave. Di tan tinagrugyan, tinalimed nga relasyon mi,
ken ni Attorney Matda Kasinyong. Limed nga uray ni Uncle Naldong ket saan na nga ammo. Bayat ti panaglabas dagiti aldaw, mariknak mo ti dakkel na itulong na. Tinalimed a relasyon mi ken ni Attorney Matda gaputa makaururno nga iti bangko para iti panag-tuition fee iti sumarunong nga school year. Kastamatan nga magatang ko dagiti kayat kong saan ako nang agpadpadlaw ta baka agmalangan ni Uncle Naldong ket agatap nga da sa baling nga aramidek. Tunggal kasaritanak ni Uncle Naldong kaslas saan ko nga maidiretso ti panagkita ken kuana, kaslas saan ko nga saan ko nga maisarang nga nasaya ti rupa ken kuana gaputa magilgil ti ak. Nupay kuna ni Matda nga awan iti rumbeng nga pakakonsensya akta saan damot nga agasawa nga talaga. Ngem sipod day dinalimed nga relasyon mi ken ni Attorney Matda. Saan dan nga nagkakaidda ken ni Uncle Naldong. Sa bagay, kunamot ni Uncle Naldong ket mayat mo't ket di barok ta, Uncle. Tahin inot mo't laeng nga makawala aking kuana. Nupay napatagmatan ni Matda kanya. Naman niya, Uncle. Siyempre, bakit isunan? Bakit nga amang siya? Kun may saan na kaya't dagiti anak na nga agkalaysa kami. Siguro kat saan nga da kami tinaykari. Siguro kat inaramat laeng ti Diyos ni Matda tapno no pumintas ti biyag ko. Kat adda sa bali nga babae nga inkarina. Ay wano inkarina nga para kanyak. Kahit mo sawan, Uncle. No bilang laeng ta di nakakayatan ni Attorney Matda. Okay laking ka. Awan mo awan tinasakit a bakrang ko. Umuna-una ay amok mo ti lugar ko iti biyag na. Saan ko mo't kaninamnama nga dakam ti agkatuluyan madimot kaya digiti anak na. Angem saan ko pulos sa ginundawayan ni Matda. Impatig ko isuna. Dati amok kastamat ti panangipatig na kanya. Ngem no adan to dumting sa bali a babae ti biyag ko. Yamanik to launay. Iso nga si Kabarok. Bayat nga da ka ditoy. Igayad mo ti agtrabaho. Aging ka nga magunod mo ti arapahap mo. Makapagturpos kay ti kursom. Katsapay kumata no agbaling kanton nga engineer. Mabiro kam to mo ti babae nga paraking ka. Unangkol. Sana katultuladan barok. Anya? Kita ayam nakadyak pa nakaasawa. At ay di nagtrabaho ak. Hindi baruak pa lang nga nagtrabaho ak kini Attorney Matda. Awan ti gundaway ko nga makaasawa ak. Iti kasadar ko, wenububingim siya. Gaputa, panagriknak na igalutak kini Attorney. Alakit agyaman aking kwa na. Adun mo tinaitulong na kanya. May sadetan ket ti panangalaking ka dito Ti panang ipalubos na nga agbra ka dito unang Uncle. Agyaman ak, Uncle. Ay, pakaragsakak launay barok. No agbalegi kanto iti biyak. Ulitek, saan nakatultuladan? Unang Uncle. Kadagi jay nga balikas ni Uncle Naldong Kasinyong adan nga nariribukan di panunot ko. Taamangan ko na no ipalubos ko nga mapasamak when agtultuloy deti nga aramid mi ken ni Attorney Matda. Amangan no jakton makawala.
baka maitulad akto kini uncle nga limak lakay nga saan nga nakaasawa gaputa naigalot kini attorney. Amangan no dumteng to ti aldaw ket sa agbalin akto akas kini uncle ket agbabawi akto laeng. Dahito ita ti pakaribukak pakaburiburan ti panunot ko kasinyong iso nga nagtaklilag ti programam tapag kiddawak pa yan iti balakad yo. Amok nga biddot tinaramid ko kasin anghem no kumaada kay iti kasasaad ko sigurado nga maawatan dak. Itatanasa papay balakadan dakman no anya trumbeng nga ramidek kasin itultuloy ko kadi tinalimid a relasyon mi kini Attorney Matda para iti panakagunod ko iti rapaap ko. Wenno itata nasapapay ken saan pa nga naladaw ti amin ket putdekon isardengkon uray no ti kayat nasawen ket posible nga maitantan met ti panakagunod ko ti arapaap ko iti biyak. Dahil di nga ron ti bakabuklan ti surat ko kasin ket sapay ko maket nakaiba atit adal liwliwa ken pagsarimingan ti biyak kadagiti padak nga dim nga kinagbuya agyaman aklaunay ti anos ken laing mo nga nang tedbiag dahil nga surat ko. More power to your program and God bless everyone. To'y mariribukan unay wenno maburiburan unay ti panunot na pagayam mo. Dave iti Ilocos Norte.